Lai dong kamera. Ngulu, ngulu. Oke lah. Oke, kamera rolling and action. Guys, welcome back to my channel. Kita sekarang akan memberikan uang kaget, guys, kepada orang yang membutuhkan. Sekarang kita sedang di desa terpencil, kita akan mencari orang-orang yang akan membutuhkan uang. Yuk. Ayo, ikuti saya. Jadi, sia namo urang nan apo tu? Nan ka maagiah uang kaget tu, ado namo e, sia namo e? Piang cari tadi mah. Sa? Oh, Piang tim den. Iyo kecek an lah. Sa namo? Pino. Pino. Ah, tu ah. Ya. Lah. Cut. Oke, cut. Cut. Eh, ulang liak, alun tarekam kiro lai deh. Alun lah rekam lai. Step sen, step sen, yang apo deh, yang Pino, Pino, Pino lah. Pino mah? Ingin nyabuik namo urang se lai. Nyabuik namo urang. Oke, kamera rolling and action. Pino. Lah. Cicik. Caliak dulu. Yu takan ku ha, nak ma ku ha. Play. Bawa kacik suruh den sinan. Tu iyo kacik, tapi ndak pakai speaker dia. Iyo, ndak pakai speaker, biaso tu barjanih, biaso bunyi. Ko mic ang kabel mah kah? Iko wireless semua mah. Ndak tanpa kabel. Wireless? Ayo, wireless. Ko gaboh se mah ndak. Ih, jan beko rusak pia kabel apo lu ah. Apo panjang dia pi ku kamera pi cieknyo. Ha, dah. Eh, alah den deh. Yu mangecek panjang san pi diam san lah beko ah. Yo, banyak danga suaro den di subscriber den beko barang nonton. Wireless urang lai tadanga ku ha. Tanang san lah pi den kamera ahli mah. Ngecek panjang san. Walah caro ah. Mintak tolong lah tadi masang ko mah. Ndak lah, mamasang lah. Ndak tim leh. Wah, ndak ka banyak eh yang ampu ka bawah di video ni garang. Ndak nasib kan ndak ado ah, ma ado urang mampu ka bawah kan, ndak ado dislike empak den ni. Ni ndak nampak deh, nyo like se nampak eh. Dislike banyak lah. Like eh ndak ado empak den deh. Subscriber pi ciek lu eh. Tu den lah nan mansubscribe nah. Ciek, tapi baru mulai lah, wak buek program baru kini ah. Uang kaget namo, supayo lai banyak subscriber, wak. Lah nak 100 mode konten lai. Ku tarakhir konten uang kaget tu mah. Ndak apo den baranti sen lai. Saba lah jadi youtuber tu harus saba, wak. Wah, saba. Partamo-partamo ko yo payah wak cari penonton lah. Beko lah dapek penonton apo dari uang kaget ko. Eh, jan mangecek lah, nak 3 tahun nak mangakok channel ko lai. Ciek subscriber tu nah. Iyo, tapi proses, Dok. Ko dah lah dapek bana dan pelajari bana. Urang suko uang kaget ko mah. Yo, jan ko lah, kuat lai. Ade nah lah, ni awak ambiak dalam segi apo lai, segi perjalanan eh, step. Urang nan ka di uang kaget tu lang apoan? Lang agiah tahu eh. Mah awak pi uang kaget tu agiah kejutan eh, tibo sinan tu. Oh, gitu. Yo, urang lah. Itu konsep eh. Yo, itu konsep eh. Yolah. Ambiak jalan step ah. Den jalan dari ma? Dari siko sana. Siko. Kama jalan? Ka nyin. Ka situ. Step sana yo. Ngulung. Yo. Tunggu baba dari den. Yo. Oke, kamera rolling and action. Ndak keko sen deh, woi. Tapi saketek jalan. Yo gak tigo langkah, kaki yang tigo langkah. Iyo, jaleh lah. Nah, oke. Oke, kamera rolling and action. Den ka ma caliak? Ka nyin, nah. Siko. Berarti den ndak kamera caliak, nak? Ndak, ndak kamera dah. Oke, kamera rolling and action. Ah. Tu. Pino dia. Hah? Tu pino dia. Balenggek rumah mah. Yo balenggek, balenggek, cuman caliak kan kayu sana tu kan ado bolong, kadang nampak dah. Caliak lah bantuak nak ibo tu, lah ado makan kat dari pagi ni kat tu. Ambiak step lu sabalum ka tibo ka sinan. Deh. Oke, kamera rolling and action. Guys, ah, tu yang ka awak agiah uang kaget nah. Tu ah. Tu caliak, caliak kamera gen dok. Ah, sini. Ah, dia lah payah minum nah. Ah, tu awak agiah uang kaget. Oke, kita langsung saja, guys, ke sana, guys. Ya. Ya. Pak Pino? Iyo, Bapak Pino. Dari ma nak ah? Jan ka mungkuin. Ni satiok tu dah nampak dah. Wah, ko nan itam ah. Kamera, Pak. Kamera. Kamera. Parekam. Oh. Parekam gambar. Untuk radio nampak. Oh, ndak, aduh, kamera canggih ini zaman. Ah, Bapak, Bapak. Ado masuak, Pak, buku dalam TV nah. TV. Kalau TV, Pak, masuak buku nah di kamera tu. Lah, di TV hitam putih ah. Ndak, ma ado TV hitam putih ni lai. YouTube main ni lai. YouTube. Yo. Perkenalkan lai. Kayak Om tadi lai. Hah? Kayak tadi lai. Kayak tadi, Pak. Kayak tadi, oke, guys. Oh, itu. Ah, Pak, awak ko dari YouTuber. YouTuber awak, Pak. Awak ko YouTuber baduo jo siapo kah? YouTuber ko a ko? Mambuek konten, Pak. Awak ka magiah Pak uang kaget. Uang kaget tu ah. Oh, pitih. Ah, iyo tu, Pak. Nah, ya, tu main-main di rumah Pak ko ah. Iya, iya. Ko rumah agak kandang jawi agak rumah. Dulu kandang ayam ah, ndak barumah siko den tingga lai. Oh, itu. Karajo sehari-hari ya, Pak? Ko antek ko lah, ado urang basadakah. Cut, cut, cut. Pak, kalau ado urang magiah tu ekspresi Pak agak sadih saketek lai deh. Sadih, Pak. Sadih saketek lai agak. Kayak itu deh. Oke, ya. Kamera rolling and action. Ko rumah atau kandang jawi kah? Ko kandang ayam dulu ko, Pak. Oh, tu. Terima kasih banyak, Pak, ya, lah manolong ambo. Iya, iya. Ya Allah, ya Allah. Uang a namo, Pak, uang kaget? Iyo, kaget. Ndeh, ya, syukur amat ambo. Cut. Ya, dapek ekspresi saketek, Pak. Deh. Wah, iya. Tu kopi den. Ya, santai, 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 mato, bia nampak nyata sedih, Pak, dulu lah. Ya, ah. Oke, kamera rolling and action. Hah? Oh, Pak, terima kasih banyak lah, Pak. Iya, Pak. Tu ka Pak pangan rencana uang kaget nan ka den agiah ko kah? Ya, tentu den pelok ka rumah. Ka rumah ko? Ka rumah je. Ko sorang tingga siko tu, Pak? Sorang, babini indak, baanak indak, bamacam indak. Oh, tu. Kadang lai makan, kadang indak. Iya, sadih bana. Tu kopi se baduduak-duduak dari tadi deh. Iko se lah apa lah. Tanyo anak-anak lah, ado anak bini ka ma, tanyo. Anak bini, Pak, ma? Anak ndak ado, Pak. Ndak ado dah. Ndak ado. Alun bini lai? Bini dulu lai sabanta, nyo ambiak lah urang. Nyo ambiak lah urang? Iya. Iya, iya, iya. Pas, berarti pas nah, pemirsa. Uang kaget, Pak, agiah ka Pak ko. Ah, soalnyo nyo sorang, sabatang kara nyo sorang. Ah. Nah. Tanyo bisa dicaliak-caliak isi dalam rumah. Buliah dicaliak rumah Pak Agus, Tek? Lai, lai, caliak lah, caliak lah, Pak. Caliak, caliak, Pak. Caliak, pemirsa. Nah, deh, tuan. Ah, lah tanago urang kurang mah. Oh, iyo, wah, dek lu makan, ya? Iya. Yo, pas bana. Ai, ku mah. Cut, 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 cut. Ngulu, ngulu, ngulu. Kamera dalam lu. Ambiak dari dalam. Dalam lu, Pak. Tunggu sabanta, Pak. Ah, nyo nampak kamera. Iyo, bia nampak puak. Ah, tu sadih muko Pak buliah. Sadih muko Pak. Ah. Oke, kamera rolling and action. Ah, ko rumah ambo, Pak. Oh, ko rumah Pak. Ko bocor, Pak, kati deh, ha? Bocor, bocor, Pak. Bocor. Ya, ka panumbok pitih tak doh. Ya kan. Tu di ma, Pak, lalok? Lalok siko ajo, Pak. Siko san, lalok? Ko kasua ko mah. Iyo, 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 iyo. Iyolah, bapatok nah lagi uang kaget, Pak. Patok, iyo. Ha, ko, ko. Ha, ka duduak, Pak, duduak lalu. Ha, Pak. Iyo, iyo, Pak. Oh, cut, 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 cut. Tunggu, setel pencahayaan, setel dulu. Cut, Pak. Pencahayaan, ah, kini, pencahayaan bia tarang. Kamera, Pak. Alam kamera, Pak. Kamera. Ah. Lai masuak TV. Iyo, masuak TV. Banyak orang nonton, Pak. Banyak orang nonton aku nah. Oke. Kamera rolling and action. Wah, duduak kami tu. Lah buliah duduak. Yo, duduak lu, Pak. Duduak lu. Nah, nah, di siko lah ambo sahari-hari, Pak. Tu bapak mambangun iko sahari kah? Ah, iko sadakah urang sajo, Pak. Oh, sadakah urang sajo. Iko ado dari pemuda Yong Kulak namo di daerah Gateh tu, tu dulu tu. Iyo, sedekah wakaf, eh? Sedekah wakaf, ah, tu ado lo Persatuan Tani dulu. Ah, dulu lah, tapi lah lamo. Sajak 10 tahun terakhir ko ndak ado lai bantu-bantu. Iko kan lah rimbo, apo kok apak surang tingga siko? Yo, tanah ndak ado di kota, Pak. Ndak ado di. Ambo anak urang tabuang. Urang tabuang. Tabuang dari? Dari masyarakat. Dari masyarakat. Dari masyarakat, iyo. Nyo kecek ambo maliang dek urang dulu. Padahal? Padahal saketek se maliang. Yo, samo maliang, Pak, namonyo. Ndak nyo kecek maliang. Tanyo makan, makan. Tanyo makan. Hah? Makan, tanyo makan. Makan? Makan. Makanlah, Pak. Alun lah, Pak. Karano daun-daun kayu dek jo, Pak. Lah lapa bana daun-daun kayu dek jo. Oh, di tu sen bagatok lai? Tu daun kayu, kok daun kayu apo-apo. Daun kayu, pemirsa, makannya, pemirsa. Ya, wajar awak agiah uang kaget nak, Dok. Iyo, wajar. Tanyo ah pekerjaan sehari-hari, pekerjaan. Pekerjaan sehari-hari apo? Ndak ado. Kalau ado pekerjaan ndak ka bantuak iko iduik tu, Pak. Pekerjaan tu bana ndak ado. Berarti maliang sehari terakhir, Pak, tu? Ah, tu terakhir tu ya. Tu saketek, saketek tu ndak lo banyak maliang. Taambiak bareh urang sapo, satangah cupak. Satangah cupak? Iyo. Taambiak? Iyo, taambiak. Tapi tu kalau lamo ndak, tapi sabananyo ndak patuik disabuik gitu. Iyo, iyo, iyo. Tu dinding rumah sia manambuaknyo? Ya, nah, apo urang-urang ka rimbo lo mancari kayu. Tu? Ah, tu nyo tokok lah, hancua sakali. Awak ka mangecek, awak ka mangecek, nyo lah ilang. Iyo, iyo. Buliah den caliak WC saketek? Eh, pailah, Pak, pailah. Pailah. Yo, guys, caliak pemirsa. Ko siko kah? Iyo, tu pintu, Pak. Antaman ajo lah, Pak. Nyo ndak WC lah. Cut, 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 cut. Hah? Cut, tunggu sabanta. Bia kamera pindah muko sabanta. Eh, nasib den. Ngulu, ngulu, panjaian, panjaian. Oke, kamera rolling and. Oh, iko WC mah, ya. Iyo, iyo. Ko yo patok lagi, Mandok. Hah? Patok ndak ado lai, Pak. Patok lah makan mancik, Pak. Lah, Dok. Makan bubuak sabagian. Kau tonggak lah makan bubuak. Oh, ko ah kini kah? Ko? Hah? Ko lai ndak mabuik eh kah? Mabuik oli eh kah? Ndak. Pamabuik apak tu. Pamabuik apak, Pak? Ndak, tu oli sinso urang mah. Sinso urang. Tompang je. Oh, sinso urang, pemirsa. Lah. Urang manyinso. Cak kok paminum oli, cak kok mabuik eh. Eh, oli den minum mati malah den. Itu karamuntuang Pak peliharo tu, Pak? Itu memang situ basarang, Pak. Oh. Basarang tabuan, ngangek. Lah buliah kami kateh? Lain ndak, Pak. Kateh, kateh, Pak, kateh. Di awak kateh leh. Yo, kateh. Tampek kalau lalok baruak di ateh. Hah? Kalau baruak, kalau malam pulang siko lalok, Pak. Kini kan ndak ado lah? Kini ndak ado lah. Ah, kamera lu kateh. Kamera lu kateh. Oke, oke, tunggu, tunggu. Baruak, cigak, singo, rimau, sabuah sajo di ateh. Oh, di ateh, wah. Yo. Oke, oke, tunggu, tunggu. Yo. Yo, namuak dalam rimbo kan. Oke. Yo, yo. Kamera rolling and action. Ka masuak TV tu. Tapi lai duo kasua di ateh, Pak? Kasua baruak, Pak. Oh, baruak kasua awak ndak tu? Cigak, simpai, tu, iyo, Pak. Iyo, iyo. Lai dibawa ka bawah, Pak, nyambiknyo bawa ka ateh. Awak tak tajapuik ka ateh dek awak, lah gaek, Pak. Oh. Masuak dikambang di bawah, hanyo irik ka ateh samo-samo dek baruak. Lah, Dok, awas, Dok. Jadi, baa apo ko, Pak ko mang patuik diagiah atau baa? Mang patuik diagiah bantuan. Mang patuik diagiah, yo. Ko lapas wak, posisi apo wak siko mah. Magiah bantuan ka apak ko. Uang kaget. Eh, basyukur anu den dapek bantuan bantuak iko, basyukur. Ndak ado urang nan manolong jak anak, Pak. Ndak ado doh, Pak? Ndak ado doh. Sebagai YouTuber, ado program uang kaget namo. Kami agiah Pak beko uang kaget tu. Tu ka Pak pangan rencana jo pitih uang kaget tu? Yo, tantu untuak ka rumah, untuak ka makan, tantu buliah bareh, tantu itu dek kami. Jadi, Pak habiskanlah beko uang kaget tu salamo 30 minik. Oh, pakai apo, Pak? Ado wakatu? Jangko wakatu. Yo, kalau ndak habis dek Pak, tapaso kami tarik uang kaget dek. Oh, itu, Pak. Yo, yo. Ah, cita-cita nan ingin Apak bali. Apo cita-cita yang mambali embe kecik tu. Bali embe? Embe tu cita-cita. Iyo, embe untuak ka mandi tu gayuang agak satangah. Oh, tu saking miskin lah, saking miskin lah, Bang. Lah, oke, kita langsung ka penyerahan uang kaget. Yo, yo. Yo. Pak. Di lua lah, rancak nak penyerahan uang kaget di lua lah nak. Di lua. Di lua sajo, rancak. Di lua. Siko lah nak. Hah? Siko lah nak. Siko sajo. Siko lah. Pak, tampuang tangan Pak gitu. Tampuang, Pak. Yo. Ah, jan rapekan, Pak. Nah. Oke. Eh, ya Allah, oke. Pejamkan mata, Pak. Hop. Hop. Ah, alun kan? Alun lah, Pak. Alun lah, Pak. Ah, nyo beko santai dulu. Alun lah, ya, Pak. Nyo digagah-gagahan pemirsa sikit. Iya, iya. Apak pagagah-gagah, Pak. Iya. Oke, Pak, siap, Pak. Iya. Satu, dua, tiga. Hop. Ah. Sanang, Pak? Ah, 2.000, Pak? Yo, 2.000, Pak. Rancak parangai kalian, yo rancak parangai kalian, yo rancak. Kama kalian ka lari? Kama kalian ka lari? Nah. Cicik. Mancari mancek kamban mah. Ndak pakai speaker dia. Iyo, ndak pakai speaker, biaso tu bajaniah biaso bunyi. Ko mic ang kabel mah gah. Astagfirullah, lupo dah nah. Bakapik. Nyo lai ado kabel kah? Ndak, ndak, ndak ado. Wireless urang. Tapi ko, ah, ndak mangecek pan. Ang namo madan dia lah. Oke. Dah, wah, dah jawab. Biar, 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 betul. Tanang se lah, pi den kamera ahli mah. Cek panjang se. Bawa juru masang tadi, ah. Dia minta tolong lah tadi mah. Ah, tolong lah tadi masang ko mah. Ndak lah, mamasang lah. Ndak pan, tim lah. Banyak ka apo, banyak like apo video den, dislike video den. Oke. Makan nak duo, man. Madu urang mampu ka bawah kan, nak duo dislike empat den deh. Ni nak nampak deh, nyo like se nampak eh. Dislike banyak lah. Like eh, ndak ado empat den deh. Tapi subscriber ciek lu nya. Jauh lah kawan. Lah 100 konten, model konten subscriber ciek-ciek se lah. Ku nan terakhir urang kaget. Program, program terakhir. Program terakhir. Tapi ndak ado baranti. Wah, sabar. Pertamo, pertamo ko yo payah awak cari penonton lebih. Ko lah dapek penonton apo di ruang kaget ko, Bang. Jan mangecek lah, nak 3 tahun nak mangakuak. Lah lamo lagi tu, eh. Jan mangecek. Nah. Ka duduak baluluak lalu. Ha, sini, Pak. Cut. Cut. Tunggu lu, setel pencahayaan, setel lu. Setel pencahayaan. Yo, bah, setel pencahayaan. Kalam. Kalam mano?